pura kontak haja amon singo sung kabang ma borok bai kabang ma samu hame engga sung khabro sung final emani sung gari o sentiga tumia thari go sung sata sung gari samani o satan bisingo borok kan tina atau sung get nan bagai sung bono jora jata ko bongno atau call khaimase malia tini tin malia mane sini sentiga to meeting dong amon bagai sung thang malia ni saka bebak auto haite ni joto tomtom ni joto sini khumlung je ka tong bebak on bagai sini je korbi sumai bakso je phani tongnai ro bongno sung tui malia ang bike bai kobang ma jagon thangba ang bike bai koi ba thang manchina ba kaise kaise para hatal bono bike ara na duijon kagas oro finani engka time yang na sing tongya debo sungabo ko sini mama bo tongo mama sini khokendro bobo bon nok ro ko thangi kobang tor chani khaijaka tirro mo thani boror bai thangi nai nung jodi dini joining o jodi thanga ka ni nok ro soksana thang bo jaka ke bono bo sung bon nok thangi ma na lekha 당연히 뭐니 보니 빅송 봉농 보고 살아보러 좀 갑자 안고 당연히 봉이 보이버러 당연히 누구나 마크노 떼똥 낭정 마인카 그러니까 마마 뭐 사과 만에 하이파는 tum 안 오시는 매람 수에 거기 장 당나이 나간 녹 속에서 안 붙어서 듣는데 뭐 디니 트레이닝 하이네 버기 정말 잘적다 엠네시니 패밀리인가 써도 패밀리 of 65 부터 뭐 하다 garan sengkam ke nogo saimanan se diploma tharo diklanya nai rastiti ko joto janja hamjak manu siklai ke ba kaichina ro munyar me bor tini no khana ro inje narak manu narak maya aba iklagi borok no mundagiri khai gari ka songoi gari tokro goi borok no narak maya aba clear ka tini aba ne bagine diploma thani o samungsitar no saja yang nai ne joto saratir prago no brung lagi tak bjp join khai to aba ne bagine seng tewaisa apel khai pi ga jara diploma thaw tabak bo themrang samungo sini sikla somas ro klai tung nai ro nirok no hahai ne sapigu nirok themrang khai gi mungsa mana krei sudo nirok case list ka drop singnai nirok ni live ni sport ngro singnai mungsa mana krei o samono yaka gei doti bjp ni loge faidi hamari nadi tongkosang sak no snamdi abasi sini kobo jotono hambar